Бүгүҥҥү сэргэх сэһэннээх ыалдьыппыт туһунан кылгас чахчылары кэпсиир эбит буоллахха маннык. Кини Саха тыйаатырын сыанатыгар айбыта-туппута үйэ аҥарыттан ордон эрэр. Кини 70 сааһыгар Англияҕа тиийэн британскайдыы Англия тылын үөрэппитэ. Кини ураты өйүгэр тутар дьоҕурдаах. Уонна кини куруук гитара кыбыныылаах сылдьар. Бу эрэ буолуо да, мантан да атын кини олоҕо, кини үлэтэ элбэх кэрэхсэбиллээх өрүттээх. Бүгүн көрсөбүт биһиги студиябытыгар СССР культуратын туйгунун, Саха Республикатын народнай артыыһын, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕын, Чурапчы улууһун Хоптоҕо нэһилиэгин ытык олохтооҕун Куприян Васильевич Михайловы. Куприян Васильевич хэттон биэс сааһын туолар үбүлүөйдээх күнэ. Онон бүгүн таптыыр олоҕун аргыһын кытары бииргэ үлэлиир атаһын кытары уонна олоҕугар алтыһар истиҥник саныыр дьонун кытары биһиэхэ ыалдьыттыыр. Бука барыгытыгар үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Куприян Васильевиһы көрөн олорон киһи хайдах тэһиттэн биэс сааһы биэрбэт. Дьэ бу эн кими батан маннык эдэрдии эрчимнээххиний? Мен саныахпар туох барыта бу сааһырама көрдөххө киһи өбүгэлэргиттэн тутулуктаах быһыллах. Холобура буоллаҕына мин бу кыдьык биир өттүнэн бэйэм да дьиибэргиибин. Бу биэһэн театрга үлэлээбитим биэһэн икки сыл буолла. Бу биэһэн икки сыл устата ыйааһыным адьас хамсаабата. Устудьуйа сылдьаммын 68 киилэтим, бу сарсыарда 70 киилэбин. Ол аата мин биэһэн икки сыл устата барыһырбытым, уойбутум диэн икки киилэ. Аара буоҕа. Отто кырдьык оннук ээ. Оннук тахха. Ону мен ханыыбын бу Чурапчыттан спортивный оройуонтан төрүттээх буоламмын оҕо сылдьан оскуолаҕа сылдьан наһаа үчүгэй истиҥ доҕордоох этим. Савин Слава диэн ити Чороон ансамблы тэрийсибит киһи. Бэйэтэ тэрийэр дьоҕурдаабыт. Билин бу сааһыран санаатахха кини миигин Хаардаахтан хайыһарынан сүүрдэн, онтон хаар улуутун кын атахпынан сүүрдэн, дьарыктан туризмҥа оройуоҥҥа киирэммин ориентированно чемпионнаан турабын. Ол мин онно билбитим аан бастаан бу нууччалыы эттэххэ минута славы диэн. Ол оройуоҥҥа чемпионнаабыппар дьон сыһыана барыта уларыйбытын мин наһаа сөхпүтүм. Ол иннэ биһиги сэбиэскэй кэм буолла дии. Пионерскай сүлүөккэ биһи ол Диринтэн 30 километр оройуон центра Хоптоҕоттон дьэ очолого фуол дьаабы дьэ нэһииччэ грузовойны айаннаамы күрэхтэһэ киирэр этибит. Ону хаамы хоорим диэм ол оройуон оҕолор биһигини тыалар дииллэр этэ. Чурапчылар бэйэлэрэ. Чемпионнаабытым киэһэ үҥкүү буолла. Ону саамай соһуйбутум диэн дьоо урук убутук улахамсыйар ол тыалар дии кыргыттар үҥкүүгэ ыҥыран дьэ соһуппут. Өтөмө кырдьыгына этэбин Оччоттон баччаан ылы били борустуо сирэйдээх буоламмын наһаа кырасаабыссааларга сылаабастааппын. Ону ити красота страшная сила, сила дииллэрэ кыдьык эбит. Ону ол куһаан маайа хыгыга чарапчыламмыт тарбыйа бааһатын курдук эрээрибин наа кырасаабыссалы кыҥастаан былыр эдэр даха кырбана сыһар эбиппин. Эптити шутка гынан маат иннэ өйдө улахан эмиэ олоххо баар боппуруостар бааллар эптиэ. Сонун мин этиэхпин наада ол Ол минута сылаабы миэхэ тугу биэрбит эбит? Үөрүүнү биэрбит эбит. Аны туран ол ахсыс кылаас кэнниттэн ол аҕата дириэктэр миигин оҕонньор оҕотун Москваҕа ол эппитим курдук Кремлевскай елка ыытта. Дэриэбинэ соһуйуу бөҕө. Одук дьарыгыран-дьарыгыран дьон Москваҕа Москваны көрөн кэлэммин Туох аны кэлбитим 500 чехол үөрэнэ оччолого элбэх сэбиэскэй кэм биһиэнэ уон кылаастаах хоптоҕо дириҥэ оли туох баар чугас кыра нэһилиэктэ бары кэлэллэр этэ дьэ 500 оҕонньор тахаммын аан бастаан выступайдаатым ол иннэ бу кылааска сүүрбэ оҕонньор тахарытым буолла дьон Москва сылдьаммын наһаа мыннаахпын дьонно тиэмэн айас таах чабырхайбынан көрөр таах халлаанынан көрөр киһи буола кэлэммин дьол Москваҕа дьол тук Быдынахааҕа сылдьыбыппын Кремлевскай дьуолкаҕа сылдьыбыппын Дьэ уонна диэскэ мииргэ, суумҥа, гуумҥа сылдьыбыппын, дьэ уонна хайа оҕолору кытта кэпсэппиппин, ону кэпсээммин, дьэ туох да дьээбэлээхтик кэпсээммин, дьону 500 ол үөрэн-көтөн истибиттэрэ. Онтон лаһассыҥҥытыгар мин ол остуора ол иннэ миэхэ ким да наадыйбат таҥаһым дьаабы, аҕам оҕонньор, ол иһин аҕабыттан кыбыстабын, табаарыстарым бары эдэр баҕайы төрөппүттээхтэр, Онон буоллаҕына дьоо комплекспытта һыыйа босхолонон бардым. Үгүрүө да биһи хос ааттаным аҕам өһүргэммэт Үгүрүө Баһылай күлүкэлээх остуорас оҕонньор диэн. Уон голландка оһоҕу күнү быһа мин мас хайытым, дьону профессионал буолбутум. Аҕам убайым буоламмыт таххаммын мас хайытабыт. Аҕам кадровай булчут этэ. Уонна билин эми аһаҕастык этиэхтээхпин. Мин аҕам адьас былыргы миэрэтэ илдьэ сылдьар киһи этэ. Булчут буолан буоллаа буолуо, айылҕаан аар соҕотоҕун сылдьарбыт эбит. Кини быраата Күөх Уйбаан диэн аат мин аҕабынан өссө улахан эсэһит тайахсы олос. Ити биһигиттэн Чурапчыттан Нуотаранан Уус Майанан булчуттар ол дүгү түһэллэр биһиэхэ былыр. Ону соҕотоҕун наар хаастарын тухары соҕотоҕун бултаан алтаан сылдьыбыт дьоннор. Онон аҕам өттүнэн улахан булчут дьоннор, дьоннор ол тайха дьоно буоланнар, булчут буоланнар быһыылаах кини былыргы миэрэлэрин барытын илдьэ сылдьаллар эбит. Ону мин аһаҕаста этэбин, мин аҕабын абааһы көрөр этим, ол сэбиэскэй буолаарыбын на чүөчээскэ аҕатын утарар киһи буола сыспытым, аһаҕастык диирдэ этэн аайыкка. Мин ийэм Мэлдьэхси, Мэлдьэхси диэн билигин эстибит нэһилиэк буолар. Ийэм буолла этэ аатырбыт Бэһиэлискэйдэр кыыстара. Холобур Наталья Посельская үүт-үччү мин ийэм курдук дьүһүнэ да баттаан мин ийэм хаан аймаҕа. Ону биирдэ буолтум онно кэпсээнтэн кэпсээтэ опера театр үлэлии сырыттахпа чолоҥго бииргэ үҥкүүттэрин күүлүүбүт онно киирэн мээрэйдииллэр били таҥас тигээри. Ону биир сибэйэ землячигым этэ. Ол була мээрэйдэн бата ханако ажас балерин курдук даанайдаабыкки диэн соһутан турар. Оччолорго ким мин оннук тыл истибэтэх киһибин. Ону мин өйдөөмүн ону тутуу быдьаһам өйдөм энньэ диэмисте. Э мин Наталья Посельская быраата мин диэппэр ажас саҕанта хуох бардылар эпте холобура. Оны ти көтөх диэн эмиэ хороҕор туһалыыр быһылаахпат да. Оччолорго көтөх диэн эпте нарк телевизия тапа көсөллөр миин театрда ким диэн ааттыыр этилэр. Узкоглазый, мордастый, Дарли, Дарнгок, суповой новер сутака чурапчиканец дииллэр Отуон була аны очологу күлүүгүмүттэр аны билии кэлэн эн тоҕо уойбаккын диэннэ кэлэн доппурустуо курдук то били олох арааһына был хорох табаастым кыдьык мин курдук хатыҥыр дьонно то билин саастары буолла дии ону арааһына чинник тонкай моменнар бааллар оттон ийэм тыына эттэхпинэ дьол ийэм аймахтары уола уус дьоннор эбит ону буоллаҕына мин телевизорга көрбүтүм ким биһиэхэ улахан авторитеттаах киһи баар этэ Аммосов Афанасий Дмитриевич ол телевизорга эппитэ бу бу ыскаабы Киппирия ол мин ийэм аҕата мин эһэм буолла дии мас уо этэ бу ыскаабы кини биир да тоһоҕото оҥорбута бу Мааһылалар бу Бэһиэлскэйдэр оҥорбут ыскааптарын ол музейга сохранение гына телевизорга көрдөрөн ааспытын истэн хаалбытым. Аны туран бұл ол Бэһиэлискэйдэрбин билэн баран Муҥхаалап театра худуоһунньук буолла миигин илдьэ туохха Горнайга дьаһдьыбыта. Эн мааһылалар күндүл таҥаратын дьиэтин, куупалын, күрүөтүн тимирин оҥорбут эн төрүттэрин тимир уус дьоннор улахан төрүттээх киһигин диэн Муҥхаала миин илдьэ барбыта. Ону тил эппиттэрин курдук мин гитарам илдьэ сылдьабын, ону убайбын кытта бараммыт, ону баран ыллаатым, ону буолла хаама өөхпүтүн биирдэ тиийэн ыллааппар биир встреча хатта бэйэм эмиэ долгуйан хаттары дьиибэ баайтык ыллаатым Муҥхаала бытыы олорор этэ. Ол били тулаайах эбит, отуһа ону алкас мин ол баҕарбатарбын да били эдьэс кини таарыйа истиэн баҕарбыт ырыатын ыллаан кээспиппин. Ийэккэм уҥуоҕар диэн Николай Торобукин Торобукин эбээн поэтым диэн Онон ийэм да аҕам да улахан былыргылыы төрүттээх дьоннор эн Ньучалы этэх генетический памяткин ол этэн өбүгэн өйдөбүлүн уһугуннардахтарына эн буолбата ол өбүгээр баар туохтар уһуктан кэлэр эбиттэр. Онон буола ити мин ол тылга дьоҕурум эмиэ ол өбүгэлэрбиттэн кэлбит эбит. Ону ити билэр эмиэ хахалыы улахан киһи мэлээх ааттарын ааттаабат дьонноро бу сааһырама дьойдөөмүн ити истэр буоллум. Мен ото этэргэ дылы наар этэрим курдук хэбиэскэ киһи боламмын, атеист боламмын, туох таҕа ити хахалыы хорох үчүгэй өйдөбүллэринэн адьас ылыммакка даже утары сылдьыбыт эбиппин диэн аһаастык этиэхпин наада. Москваҕа үөрэммит тылларым миэхэ олох оскуолата буолбута диэн ахтыбыт этиҥ дии. Оннук, мин итиннэ этиэхтээхпин. Щепкиҥҥэ тиийэммин бастакы курска оскуола оҕотун кэнниттэн этэрим курдук дремучай дерибас махровай мамбет этим. Онон буолла хаамай кэнники сылдьыбытым. Кыдьыгына кэпсиэххэ наада. Мин уон аҕыстаахпын. Уонна үчүгэйэ мин дьолбор да мииттэн биир, икки, үс, түөрт, чэ уон сылга дылы аҕа дьоннор үөрэммиттэр миэхэ. Ол үөрэммиттэрэ миэхэ наһаа үчүгэй үөрэҕи оскуоланы биэрбиттэр эбит. Холобур, ол Сиэпкиннээх ылбын кэпсээтэхпинэ, холобур Федор Афанасьевич баҕайах хонуктааҕыта 85 сааһын туолла. Ити кинини биһигини дьиннээх сахалыы үөрэппит эбит. Бу Васильев Герасим Семенович диэн мин кинини көрдөһөммүн манна ыҥыран аҕаллым бүгүҥҥү үөрүүлээх кэммэр Щепкиҥҥэ тиийэн баран гитаранан сахалыы нууччалыы ыллаан Оттон аныгы тылынан эттэххэ, суперзвезда буолла. Онно биһи уопсайга бары бииргэ олоробут, советскай кэм барыта дружба диэн, интернациональный диэн, онно баарбыт биһи сахалар, казахтар, туркменнар, осетиннар, нууччалар. Гитаристар бары мустаннар кухня ыллыыллар. Онтон Дьарааһын кэлэн ыллаата, туох бар ол ити кэпсээбит омугун кыргыттара бары кухня кэлэн симиллэллэр. Ону мин наһаа көрөн ымсыырдым. Бу туох дьаҕайдаах киһитэй диэн. Бу кини курдук гитараҕа үөрэнэхпэ табыллыыһы диэммин, дьону ханаа туруораммын Ону оччолорго бириэмэтэ онно бары Битлз буолан бары баттахпытын хатан кэбистибит, бары гитарист буоллубут, бары оонньуубут. Ол гынан баран били эмиэ холуннара ааһан ол гитарист буоларгар ити харол этэлбэх эбит. Итини этиэхтээх философская категория гитаранан оонньоон оннук киэптииргээн уже ол иннинэ барытын бэлэмнээн оҕурбут булуохтаабыккын, паамайка тылгын барытын билиэхтээбиккин, постоянно дьарыгыры сылдьыахтаабыккын. Биир икки дьарыгыбатын да тарбаҕын атын аккуору тута сылдьар буолар. Онон дьэ бу үөнэ сыттахпына биир хаамай мин киэн туттубут киниттэн холобур ылбыт киһим бу Герасим Семенович буолар. Дьэ маһан эппитим кудос Савин Славкалаах чорооннор 1972 сыллаахха эстрада 72 Москва тиийэн кэллэр табаарыстарым. Дьону биһи тураммыт сахалар дьоннор аны таһынан бардыбыт. Онно тоҕо таһынан бардыбыт диэтэхэ Москва ВДНХ-ҕа Саҥа дьылга каникулга дискотека буолар. Москва студеннар мустан. Золотой колос диэн рестораҥҥа иҥҥэ. Ону буоллаҕына биһи киирэммит ону студеннарга кэлэн выступайдыыр ону кимиэхэ элбэхтик ытыс таһайдах того киһи грант бириилэр подарок. Ону тахаммын мин үөннээх үөннэрин тахаммын ким диэн эти Шепчется море с волной сезон любви диэн дьоппуоска киинэ баарта. Өйдөөн модный бары ол ырыаны таптаан ыллыр этит. Ол ырыаны тахан ыллаатым. У моря у синего диэни тахан ыллаатым. Чэтиди гынамын, ону үнтү буккуйаммын, кулупайдаммын гран-при ылдым. Дьонор ол Москва барбытын практикабын. Кини эргиччи талаанна. Өссө мин манна этиэхтээхпин, ол гитара эрэ буолбата. Бу киһин дьиибэ, айылҕаттан эмиэ төрдүрүлэрэ улахан төрүттээх киһи быһыылаах. Бу көрүн оҕолор, бу тугуй? Бу аата буолла Айаан диэн биир аата, иккис аата Ойдуо диэн. Ону бу дьарааһынын бэйэтэ фантазиялаан, сэбиэскэй будильник собуоттуур туга пружината бу. Ол пружинда бэйэтэ токкуйдаан бу бэйэтэ муштуктаан бу оҥорбут септиэ. Аны бу оҥорбутунан биһиги бараммыт Петербурга Балтийский дом диэҥҥэ оонньоотубут. Ол оонньообуппут кэннэ король лиры оонньоотубут. Ону король лиргэ мен Public Cry диэн биллэрээччи киһини оонньуубун. Ону спектакльна киирэн таха, эй, иннинэ тахам маны гынабын. Диэн үрэбин онтон оо король лир илир король to be honored to that question all the world as stay all the men and women is mere place in their real life by Shakespeare диэн чэтиидик спектакль хагалыыбын эпте. Ону туран ол Прибалтикалар, шведтэр, норвежтэр, финнэр спектакль кэнниттэн үүрэн кэллилэр. Омуктар ынырык практичнай дьоннор эбит. Кэллилэр да матыайым үрдүгэр түстүлэр, аҕал диэтилэр. Сразу мунук метровкалаах дьыбы миллиметрин мантыгатын хааска түһэрдэ, бидиккэ түһэрдэ, үр диэтилэр. Барытын сразу мы маннык оҥостуохпут да биһиэхэ эмиэ маннык баар этэ диэтилэр. Биһиэхэ буоллаҕына туоһунан уонна маһынан оҥорор этилэр. Уруомна биһи курдук. Бу буоллаҕына билэҕит былыр сахалар бултууллара күһүн күһүн сентябрь бүтүүтэ халлаан хараҥарытыһаҕына ти турстастар, табалар, тайахтар сүүрээннэрин кэмигэр киллэрэнэ былыр үрэллэр эбит. Оччоҕуна буолла били сезон любви буолан эбити мамина пипе дылы мин курдук эмиэ ол красавица хаҥарда диэннэр ол эр дьон эр туохта сүүрэн кэлээхтииллэр эбит. Ону биһиэннэ булчутта кыҥаан тунаты бэйэ билэ чокуур саанан сүүскэ түһэрэллэр эбит. Ону ити былыргыта дьиннээх олоҕун киэнэ ону была биһиги бу искусство оҥороммут аҕаламмыт аан дойдуну кэрийэммит бу дьарааһын көмөтө омуктарга улахан внимание онон түгэнэ туһанаммыт дохсун ытыстыынан махтанабын көҥүллээн. Онон буолаана анан тугайбын болоо хыанаҕа оонньоон барам аны мин биир дьиибэлээхи бу хыананан эр хараҕым туолбат. Тоҕо диэтэххэ хыанаттан аны дьиннэ олоххо аҕалабын. Ол ата туоххунуй диэтэххэ билигин дьэ ити эппиппит курдук ол Англия бараммын, Британия бараммын, британскай английскай үөрэппитим. Онтон политика уларыйаҕына диэн тутуу былдьаһаммын 2014 сыллаахха Америка бараммын штат Джорджия Атланта Сити Огурцов диэн University I have been learning American English ден. Чоколобара Америка тылын үөрэтэн кэлбитим. Хэпте. Дьоо сылдьарбын, мантыгайдарбын барты дьэ Мен омукка бардым да хомуспун ылабын. Уонна бу айааммын ойдуу диэн билэҕэ кимиэхэ далаҥҥа хурулла сылдьар бастаан тиийэ баран эмиэ бу да хайа диэн түүтүүтүн таххан үрэллэр. Ону утары тыас кэлбэтэ да ол аты бу сириллэ маны. занимайдыахха хөптен борус. Онон бу былыр улахан суолталаах эмиэ биһи хоту даана ол атын домуктарга бар мал эбисэптиэ. Первый второй курска тиийэммин Патрис Лумумба аатынан университет бар. Ону биирдэ уулуссаҕа туора сыыһаабыппын, бу сатана уулусса охтон хаалбыппын скорайда буланнар Ол Патрис Лумумба аатынан балыыһа Вьетнамнарга уган кээспит. Азиат буолан, узкоглазый диэн ол Вьетнамнарга укпут. Арай өйдөнө көрбүтүм, аны чао дан чи Вьетнам чао е юняо чи коро шин шин диалам ти хата хата диэбит. Отун булан ол Вьетнамнарга уган кээспиттэр. Онно мин икки ый кэриҥэ ыһыттым. Ол ыһытарба был хайыахпына тааһатыахтар кэпсэтэбин. Ол ол биир иһигэр мин кинилэри да боростуойда кэпсэтэр буоллум. Холобур кыыс буоллаҕа чао чи диэн. Икола чао качи диэн, уолба чао айн диэн, чао айн диэн. Аны би айн кыыс бар, ону кытта мии кэгэн ол кыыс кытта кэпсэтинэллэр. Ону ол кыыс кэтиэмин өссө бит дьээбэлээн Вьетнамныы ырыалыбын. Е-ю няуңо чикорикабын шаң-шаң делин алан тиди кыыс мышайсы гына өптөмүн жо. Оны нялайы боо жо буорту бар. Көрөр ол аты эн хас тылы билэҕиний? Оттон мин Нууччалыы, хахалыы, английскайдыы чооло иннигэһэ сахаҥыраҕын, ону таһынан Борстуота эттэххэ мин биир дьиибэлээппин. Ханна сырыттым даҕаны ол тылы дорообо дыраастый диэн таах просто таптамаатым үөрдэн бэйэбин. Аан бастаан бу Хака театра омукка таххалыына, Хака театрта холбу тардана Босяга Василий Афанасьев миин ансамбльга тойон оҕорбута буола Бухареска международный туохха ыытта. Румынияҕа. А, оны Румыния тиэмэ оттон кэпсэ Боназио дииллэр, здравствуйте диэн. Лачеор де оны раз аҕыйах онну кэпсэтэн бардым. Оны тохтан опережение того. Онто туран баллааны холобура бу былырыын чугастыы иһэ өйдөнөр гына кэпсиим. Былырыын манна татаардар сабантуй оҥордулар Комсомольскай площадка. Ону була Буинскайтан кэлэннэр Хака театр оонньообуттара. Ону була миигин хадаанньа биэрэннэр Герасим Семенович занятый буолан жарааһыны солбуй диэн хахалы буду сахалы алгысчыт таҥаһын кэтэнэннэ театр иннэ тахха турдахпа татаардарын тиийэн кэллилэр. Ону мен татаар табаарыстаахпын ол кейтен ыйыталаспытым. Ону була татаарда аяк тылы этте. Ону тахамын Быназио лачеор де оны туохтаатым. Сэн месяц кадарлы дусларымдын. Здравствуйте, татарские друзья. Сэн месяц кадерле дусларымды. Дьонум соһуйан харахтарын тиэрэ көрдө. Мин сени яратам дедим. Я вас люблю и уважаю дедим. Рахмет дедим. Спасибо дедим. Саабахарыс дедим. Той үөрэн бүттэ. Ону хүддэ борустуй эбит. Омук ханнык баҕарар омук кини төрөөбүт тылынан дорооболоон кыратык таһаҥара кэпсэттин даҕаны ити киһи эн табаарыһым буолар. Холомун билигин ти ягу таһыгар олоробун, ону таҕыстым даҕаны ти фруктаа тиийдим даҕаны үөннэремин киирэбин да но били мусульманна туран салам алейкум кыргыз туганда рузбек тажик мен сени йөтөм кинне тылына көсөх бүттэ оча миэхэ бостон ки били лимон ди кииби ду туара будук ээ биэрэллэр Холо билети Кытайдар столичный рынок диэн баар дии. Оны тиийдим дааны бу ыстааным молния эрдэ сиэбэ эбэтэ куркам молнията эбиле баул кена дьанна да оны Вьетнамкала олорор. Кирими Чаодан чи Вьетнам да здравствуйте Вьетнам. Чаодан чи Вьетнам е няу чи корика вишен диалам тин дедо. Кыгыта та характер диye хатта хатта келди. Кепсетен үөрэллэр о тиистери миннаа улахан бу улахан миннаа. Оны разы оны олороллар да ол ыстааным молниятын курканы тигэн биэрэллэр. Босхо диэ. Босхо! Оны дьоннор оодук үөрэллэр. Бастакы табыллыбыт оруолум диэн ханныга аттыгын? Митинне тиэхтаахпын 1976 сыллаахха ол ата Щепкини бүтэрэн кэлэмэн икки сыл бар Алампа оло оонньуура диэҥҥэ Уйбаан диэн уоруйах киһини оонньообутум. Кэнниги ол покаяние соцреализма. Бүтэһигэр ол дьэ айытын харатын билинэн бэйэтэ бэйэтигэр быһаҕынан анньынан өлөр киһини оонньоомун. Лучший дебют года диэн обком комсомола лауреат буолбут. Ити бастакы хайхаммыт оруолум. Онтон ити осыны үс хайысха бар. Драма, лирика, комедия. Онтон иккис биир драманы ахтан ааһыахпын баҕарабын. Иван Гоголев уонна Федот Потапов Дьабыҥҥы көтүү диэн ойун туһунан спектакль туруорбуттара. Онно мин ол Муҥураат ойун диэни оонньообутум, дьол онно дьиннээхтик сахалыы төннүбүтүм, ону оонньоомун. Оттон лирика чааһар кэллэххэ, миэнэ лирикам диэн буолар, өйдөһүү диэн Мария Обутова Эбэстэбэ диэн саха бастакы драматургар, онно Толя диэн тапталыгар табыллыбатах уолу оонньообутун биригэдьиир, онно хаамай дьиибэтэ дьиктэтэ диэн онно Виктор Никоноров композиция кэлбэккэ аан бастаан олохпор 5-6 ырыаны бэйэм айбытым. Оччолорго ити Каландаришвили 2 Югучуга устудьуонна уонча премьера барыта аншлаг этэ. Онтон биир өттө комедиям дьэ кэмчи. Комедия дьигинэн мөттө комедияны оонньуом этэ дии саныырым комедиям аҕыйах. Уонна то сериалга оонньообутуҥ уонна Арда диэн киинэҕэ оонньообутуҥ дии. Ээ, бачча итиннэ кырдьык итиннэ эмиэ этиэххэ наада. Аны дьиибэтэ диэн баар, ол эн бэйэм театрга киһи барыта сылдьыбат эбит. Ону театры аҕыйах киһи билэр. Оттон театрдааҕар буолла телевизорын охвата улахан эбит. Хаамай сөҕөрүм диэн баар ити бастакы ыаллыылар диэн ыаллыылар два диэҥҥэ мин оонньоон турабын Лидия Михайловна Васильева туруорбутугар ону хаамай сөҕөрүм диэн бу билигээҥҥэ тумнубаттар. Ону мин ол ис хоһоон өйдө боростуой кустуу бардым диэн баран көссүүлэһэ кини көссүүлэһэн барамын аны ити юолачыгар таһыгар таххамын Онно таххаман ону хобулаан биэрэннэ көссүүбэр түбэһэн тур. Ээ, мээхиммэр түбэһэн турабын. Ону тоҕо наһаа сөбүлээбитте билигээҥҥэ да уллубаттар. Буквально это остановкаҕа көстөннө дьээбэлииллэр. Ха доҕор, куорат иһинэ көччү хайа кустуу баран төһөлөөтө, эн куорат иһэ куругулуйда кус кустугун быһылаах диэн дьээбэлииллэр. Ону ти тоҕо итини хорохтон те туох буолаҥын ти таһырдьа таххаһыдьаан түбэһээдьээн дьиннээхтик айас онно көссүүлэспитим да арыгылаабытым курдук кэпсэтэ онон итинник итини юмор быһыытынан этэн ааһыах Көһүйэ көмүс диэн Көһүйэ көмүс Аха, ити холобура бу юбилейдаах киэһэҕэр бу спектакль эмиэ көһүннэ дии. Ити оруолгун эн туох диэн сыаналыыгыный, хайдах сыаналыыгыный көмүстүүрэп оруолун? Көмүстүүрэп оруолун ити мин кэрэ аҥардарга сүгүрүйэр бэлиэтэ диэмин туруордум. Холобур, дьиҥинэ оттон биэс сылга араас оруол элбэх буолла дии. Манна буолла ити маҕан эппитим курдук, бу боростуойдук эттэххэ, ол ыаллыылар халкыыларын курдук буолан таҕыста. Лирическэй тема халкааһына. Бу туох диэххэ романтичнай, ол былыргы биһи сэбиэскэй, былыргы биһи романтикабыт кэмэ. Уонна немножко идеализированнай дьоннор бары дьоллоохтук бүтэллэр, ото дьиннэ олоххо ыллахха эмиэ били драма диэбиккэ да драма. Бүгүн Куприян Васильевиһы кытта Изабелла Кононовна олоҕун аргыһа кэллэ. Дьэ, Изабелла Кононовна, эһи Москваҕа үөрэнэ сылдьан билсибиккиттэ? Э, оннук. Олоххо дьылҕа диэн баар эбит. Тоҕо диэ? Мин олох кыра сылдьан оскуола үөрэнэбин Соҕуруу ыраах куоракка үөрэниэм, куоракка олоруом, улахан тэрилтэҕэ хотун дуу, туох да үлэһит буолуом диэн мечтаардыыр этим. Инньэ гынан онно биир олох дириҥ хаалбыт Борис Житков диэн нуучча суруйааччыта суруйбут переводна перевод буоллаҕа дии. Мин көрбүттэрим диэн Эргиева кинигэ сылдьар. Ол кинигэбит, оказывается, 1939 сыллаахха бэчээттэммит кинигэ баар. Ол кинигэни киэһэ аайы дьэ ийэбэр аахтарабын. Дьэ ол Москваҕа биир оҕо поеһынан баран Москваҕа тугу көрбүтүн, мавзолейы, Кыһыл болуоссаты, зоопаркаҕа сылдьыбытын, метрону, трамвайы эҥин үчүгэйдик онно суруйар ол суруйааччы. Дьэ мин ону истэбин. Ийэм холото хохполлан аахпатаҕына мин өссө кыйаханар үһүбүн, өссө ытыыр үһүбүн. Бу алталаах оҕо. Ол курдук мин олох кыра ааспыттан хайдах эрэ Москва диэн өйдөбүл манна төбөбөр киирэн хаалбыт. Инньэ гынан оскуоланы үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрэн бараммын манна Дьокуускайга абитуриенныы кэллим. Кэлэн медицинскэй институкка киирээри гыммыппар, «Эй, эн хараҥ мөлтөҕө эбиттэн сыыйан кэбистилэр, инньэ гынаммын дьэ дойдубар төттөрү күккүрээн тиийэммин биир сыл пионер баһаатайынан үлэлээн баран, икки сылыгар дьэ бэлэмнэнэн кэлэммин Москватааҕы технологическай институкка манна центровузтары туһунан экзаменнаан ыыталлар этэ республика аатыттан аҕыйах оҕону диэбит курдук. Онно туттарсан киирэммин Москва үөрэнэр буоллум. Куприяны кытта мин үһүс курска сылдьан ити эппитин курдук ВДНХ-ҕа баар Золотой Куоласка буолбут саха студеннара түмсэн землячество буолбута. 4 ноября хэттон сыллаах алтан хэттон тоҕус сыллаахха кини онно иккис курс көрө мин үһүс курс көрүндэбин онно билистибит онно дьэ биһиги институт кыргыттара дьэ аҕайахпыт манна Константинова Лидия диэн кэнники швейная фабрика директора буолбут кыыс Муоматтан төрүттээх бааһынай кыыс Валя Винокурова диэн аҕата эбэҥки бэйэтэ ийэтэ нуучча онон таах нууччалыы тыбыырар кыыс дьэ баран улаханнык киэргэнэн да оҥостон тиийдибит. Онно баран дьэ кыыспыт дьэ Валябыт дьэ үөрэн аай кэллэ. Оо, дьэ кыргыттаар, дьэ мин манна биир үчүгэй дааны кыраһыабай уолу кытта билистим, артыыс буолар үһү, эҥин диэн кэпсиир. Ону буолла биһиги кыһаллыбаппыт. Аа, артыыс эрэ уһуох эрэ биһиги вообще понятиебыт суох. Ошибкиннэр кэлбиттэр, хахалы үөрэнэ сылдьаллар, устуудьуйалар бааллар үһү эҥин диэн олох таан истибэппит. Техническэй үөрэххэ үөрэнэр буоллаххына, эн үөрэххиттэн олох ордубаккын. Мин бэйэм даҕаны ол тыа иһин кыыһа ханна да сылдьыбаппын, хаһан эрэ ол били сунтаардарым ыҥырдахтарына хаһан эбит баран көстөн кэлэбин. Культура институтугар үөрэнэр Химка баар Валя Данилова диэн подругар бараммын хонон ахтылҕаммын таһааран кэлэбин. Дьэ оннук үһүс курска сылдьаммыт дьэ бараммыт землячествоҕа тиийдибит. Куприян онно миигин үҥкүүгэ ыҥырда. Дьэ онтон ыла биһиги билсэммит 56 сыл устата бииргэ буоллубут. Үс сыл буолан бараммыт бэһис курс үөрэнэ сырыттахпытына чэ сылдьабыт, доҕордоһобут, театрга сылдьабыт, киинэҕэ сылдьабыт, сыллаһабыт, уураһабыт. Дьэ дипломнай үлэбэр практикабар бардым Минскэй куоракка, билигин Белоруссия столицатыгар. Онно баран бараммын үлэлии сылдьабын. Бу хотуттан сылдьар оҕо, онон хачыта оҕо буолуо диэн хата маастар ставкатыр ыланнар хачылаахпын. Инньэ гынан Хаҥа дьылга Москва дьэ сюрприз оҥороору Куприяҥҥа самолетунан көтөн тигинээн кэллим. Ара кэлбитин киһим бэйэтэ суох. Онноҥос бэйэтэ мэлигир. Бары экзаменнар туттаран Щепкиннэр дьиэлээн хаалбыттар каникулларыгар. Онно барабын кэлэбин диэн туохтаан да сурук да бичик да суох. Ол энэһин суруйсар буоллахпыт. Ол туһунан туохта диэн суох. Оо, дьэ мин куһуйдум аай. Дьэ итинник буолла сылдьыаҕыҥ. Баҕалаах сиргэр барбыт киһи ырыт диэн сурук суруйдум. Онон арахсар буоллубут. Дьэ хайыаҕай, оччолорго почта наһаа түргэнник кыдьар эбит дии санаатым мин. Оччоҕо телефон да суох, эн переговордаһар да кыаҕыҥ суох, аҥаардас биистирэҥ диэн сурук эрэ буоллаат. Неделя курдук буолан баран бара киһим дьэ сөмөлүөтүнэн бу тигинээн кэллэ. Андаатар бэргэһэлээх, маҕан сылгы тыһа унтуулаах, хата унтуута ол түгэҕэ эрэһиинэ эбит. Минскэйгэ буоллаан һылаас бөҕөтө ардах түһэ турар. Ол ардах аннынан дьэ андаатар бэргэһэтэ ытыйбыт, унтуутунан тиийэн кэллэ. Инникинэн хайыаҕай? Дьэ предложение оҥорон кэргэн ылар буолан дьэ Москваттар төттөрү барда. Инньэ гынан 17 мая 73 сыллаахха биһиги студенческай сыбаайбалаан регистрациялаан Москваҕа холбоһон турабыт. Онтон ыла бу 53 сыл устата бу куоракка кэлэн дьэ ыал буолан олоробут. Соторутааҕыта үс сыллаата кыһыл көмүс сыбаайбабыт буолбута. Икки оҕолоохпут, уоллаах кыыс. Уолбут инженер, строитель идэлээх, кэргэннээх, оҕолордоох. Онтон сиэммит, саамай улахан сиэммит Даночка 30 сааһа буолла. Оҕолонно, кэргэннэннэ, иннигинэ биһиги хос эбэ уонна хос эһэ буолан олоробут. Ээ, наһаа үчүгэй Кыыстаахпыт, кыыспыт экономист идэлээх, икки оҕолоох, идэлэринэн үлэлииллэр. Аҕаларын буолбакка ийэлэрин баппыттар эбит, барбыттар эбит. Ол гынан баран этиэхтээхпин. Кыыспыт абсолютно сулуктаах этэ. Кини сэттэ сааһыгар фортепианоҕа манна музыкальнай оскуола туттарсан киирбитэ. Ол гынан баран кинини тахар киһи суох буолан, оҕом эрэйдээх биир да күнү музыкальнай оскуолаҕа үөрэммэккэ онно музыкальнай үөрэх суох хаалбыта. Тоҕо диэтэххэ бу киһи 4-5 устата баран хаалар. Гастрол. Гастрол оччолорго оннук саас, күһүн, сайын, кыһын диэбит курдук. Эн хаалан хаалаан өл да төрө. Дьэ бу икки оҕону эн дьааһылаҕа илдьэ охсоҥгун аҕа саҥаартан конвейерга үлэҕэр баар буолуохтааххын. Киэһэ алтаа кэлэҕин. Дьэ бу онтон хомуйаҥҥын эмиэ уже ыал буолуохтааххын. Туохтан онно благоустроеннай дьиэ диэн суох. Барыта бэйэҥ дьэ уугун эҥиҥҥин бэйэн таһынан таһаарынан олороҕун диэбиккит. Изабелла Кононовна, эһиги буолла бу саха театртарыттан хаамай бастакыннан тимир көлөлөммүт ыаллар эбиккит дии. Ол да буоллар. Биһи бу выпустартан дьэ бастакы хаамай матасыкылламмыппыт буолуо, массыыналаммыт буолуо, обарта дьэ ол биһи түргэн тархан иккиэн ханаатыбыттаан оҥорор идэлээх дьоммут. Дьэ биирдэ Дьэ буоллун. Ааһын кэриэ бардыбыт. Оҕолоохпут, оҕолорбут сыллаталар, икки манна кааска кэтэллэр, коляскалаах матасыыкка тэллэй курдук коляскала олордон ээһэбит. Мин кэмнэри олоробун, оонньорум ыытар. Аха. Онтон биирдэ маҕаһынтан тахсан баран дьоҕолорбутун олордон дальше барар буоллубут. Аха. Ара мин кэмнэри олорааргын тумара матасыклым сус гына хаалла. Мин баллаана һээкэйбин кыра һээкэйи илиибэр туппутунан прогресс маҕаһынан иннигэр хоотаан туран хааллым. Хата охтубатахпа махтал. Олордо дии санаабытталаатым. Оннук олордо дэн элэс гына. Оннук түргэн. Айахпын эчэкэлэрин төттөрү диибин. Онтон сотору буолла туох да буолбатаан да бирилэтэн кэллэ. Онно чэ олор диэтэ. Ыйыппат даҕаны хайаатыҥ даҕаны тохтаатыҥ диэн. Э олордубут онно бара турдум. Дьэ оннук тиэтэллээх. Онтон дьэ аны массыынаҕа мэҥэһиннигит. Онтон массыына ылбыппыт аһа. Жигули массыына олох шестерка. Ону кини быраат кини быраатын, мин бырааппын илдьэ бараннар дьэтэринэн хомунан тураннар туохтан башон эбэртэн бэйэтэ сирдэн аҕалбыта. Оччолорго с нуля диэн массыына диэн сүрдээх буолла бирээмэ билиҥҥи крузак курдук буолталаах. Туохтар туохта армяннар эн олох сылдьаллар. Атыылаа да атыылаа. Бу киһини хаастынар. Уонна били туохта сиденьета барыта туох салапаан хахтаах буолла да. Онтун устумаары олох тирик тахадьык хаҥа эр хаҥа сылдьан наада дэннээх. Билиҥҥээҥэр да массыына ыытар. Ол гынан баран били кини наһаа түргэн ырыалаах. Ол иһин дьэ киниэхэ дьаакыр буолла мин олоста сылдьабын. Оло Шумахер курдук Бытаар диэн оннук Штурман. этэн биэрэ сылдьабын. Штурман кырдьыга. Мин водительбин. Ото уонна дьиэтигэр уотугар бүгүрү бөҕө ду? Ээ оннук бөҕө буоллаа дии. Сүрдээх бүгүрү уонна туох татталамаһа суох. Ол гынан баран аһаас таасчыта суох. Те ону маны гыныан сөп. Онно хаама үчүгэй диэн дьэ кини оҕуруотчут. Кини ыксаланан тиэтэлэнэн гастролга бараары ол хаһыҥ түһүөн иннинэ хаһыҥ ааспытын кэннэ ду онтон мантан ылбыт арассаадаларын онно манна урталаабыта хата кинилэр сириэ диэн үүнэн тахсаллар. Биһиги буолла дьэ кыһалла-кыһалла үүннэрэн бараммыт дьэ маннык бүөбэйдээн бүөбэйдээн үүннэр олордубутун һоох кини кинитээҕэр иһин биир мөлтөх буолааччы. Уус төрүттээх киһи уонна да уус да буолуо, уһанара да буолуо. Ээ, уһанар буолла дьоҕурдаах. Ол дьоҕура билигин оҕолорбутун дьэ Даша тутуутунан ииттибит диэтэхпитинэ хымыйа буолбата буолуо. Оччолорго материал да суох. Ол иһин дьэ бу дьааһыгы буламмыт дьону көтүрэбит. Төрдүөн көтүрэбит. Кини түннүк тааһын дьааһыгын Куприян, мин, уолбут, кыыспыт төрдөн олороммут дьэ бары көтүр да көтүр. Ол иһин баллаана Дашинайта бары билэллэр, ээ элбэх дьааһыктааҕыллар дии. Оны дьэ бирээмэ хайа курдук кыстанан аатыра онтон көрбүттэрэ ээ барта хааһыланан үчүгэй баайтык оскуомата туһунан табаар дьааһыгын хаптаһыннара туһунан ол дьааһыктарбытынан хаптаһыннарбытын дьэ куухуна куттан диэн дьэ ол основной биһиэнэ шикарный да буолбатар иһин даачаланан олордохпут дии. Шипкиннэр «Оо, дьэ бу Михайлов ойоҕо Мещанка Даша туттар үһү ээ» диэннэр билээмэ сиилээһин одуулааһын баа буолар. Онно хайыахпытый дьэ Мещанка билигин наһаа да шикарнай даачаламматар иһин үчүгэй ону астанан олоробут. Эн бэйэҥ холобура хирдээҕи диэбиккин хирдээҕи идэлээх киһи буоллааҥ дьи. Оннук. Инженербын диэтим. Уонна бу холобура артыыс киһи, айар үлэлээх киһи. Устук тэнник хайдах Э, бастаан уустук буоллаа дии. Эн үөрэниэххэр онно адаптация барыаххар дылы, конечно, уустук да буоллаа дии. Ол гынан баран уруккаттан даҕаны мин искусствоҕа сыһыаннаах эбиппин диир. Урут инсценировканы кытта оонньуур этим, испэктээкилгэ да билета постановка дииллэр буолла. Уонна пионер эрдэххинэ эбэһээтинэ сүлүөккэ, самодеятельность эҥин барыта көрдөрүү, көрүү бөҕөтө буолар. Онно олох холбуллубат конференция, хоһоон ааҕааччы, хуорга ыллааччы, бастыҥ үөрэнээччини ханна баар соһо сылдьан да иһин Акробатка. Ой, Оннук акробатическай этүүттэри оҥорор этим. Ньэгинэммин мин кинини олох атыҥыраабаппын. Дьэ ол постановкаҕа эрдахпына Дарья Павловна диэн учуутал хаҥастаахпыт. Ону этэр, Иза, эн ол бу мэник оҕолору олох оонньоомо. Эн туйгун энээччи ханна баҕарар премьер буолуохтааххын диэн дьэ бу артыыска буолар карьерабын олох быһан турар. Ол оннугар дьэ кэргэним. Ол оннугар кэргэним дьэ артыыска таҕыстым. Куприян Васильевич бииргэ үөрэммит үөлээннээҕэ Герасим Семенович бүгүн эмиэ биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ студент сылдьан олох эйигиттэн гитараҕа үөрэммитим диэтэ дии. Маҥнайгы курска тиийэн баран, Эдита биһиэхэ манна хаартыскатын сыһыаран баран, туом соробит это 5 сылы быһа сүгэһэрдибитим дүү. Эн билиҥҥэ диэри сүгэһэрдээн диэт. Мин 5 сыл ыган баран тохтообутум. Ол сылдьан ол 200 оччолорго квадрат иҥэн диэн. Онно эйгэтэ оннук буолла дии. Онон холобурун Куприяның ыллаан эйээри күн бүгүнүгэр диэри ыллыы сылдьаллар. Бу киһи ол Вьетнамнары кытта балыыһа сытар. Онтон дьэ хаҥа дьылга Вьетнамнар ыҥырбыттар үһү диэн буолла. Э, бу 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 молодец. Дьэ бардыбыт. Автодор автозаводскойга тыбатты. Зилга үөрэнэллэр эбит, хэриилэспит дьоннорун тарбааҕы ойун уолаттар бааллар. Араанньа өҥ буолбут уол. Арай били маннык таас түннүктэр бааллар. Онно барытыгар сибиинньэ, итиннэ барытыгар сибиинньэ. Ону мин ханыыбын. Бу сибиинньэ таҥаралаах омуктар быһыылаах диэн. Оказывается, били восточнай халандаарынан сибиинньэ ыла кэлэр эбит тэпти. Ол иһин кинилэр сибиинньэни уруһуйдаабыт. Онно ол холобурун Куприян онно балыыһаатан кинэ Уйбаан тоҕо күлэҕин да Быйы оннук дьоннор онно тиийдэхпит. Ол восточнай календарь иҥин диэн онно хуох этэ. Таптал күнэ иҥин диэн биһи оскуола бүтэрбит саҕана хуох этэ да. Олох 8 март баар этэ. Уонна атын бырааһынньыктардаах табаарыстар Онон холобурун дьэ ол кини тылы билэрэ ити общительная онно эмиэ биһиги биир эйгэҕэ киирэ сылдьыппыт. Биһиги куурус барыта ыҥырылламмыт онно бара сылдьыппыт. Аан маҥнай бүтэрэн кэлэбит дии щепкини. Наара суох буолла. Ону массовкаҕа киллэрэллэр. Ону дьэ били маннык ыһыахха баран иһэр дьон буолабыт. Ким хайдах туох фантазията оонньуурунан. Ол бараарыбыт дьэ манна кэтэһэн турабыт. Ону туох оһоллор уонна микрофоҥҥа Колесов саҥата кэлэр. Быйыл сайын хаһан да буолбатах уот кураан туран диэн. Ону хаһан диэн кэтэһэ там ээ чуһунун дии. Онтон да билсэн киирэн барбыппыт хайда эрэ бу сөҕөрө, кэпсэтэрэ, омуна Аны оонньууругар эмиэ наара оонньууругар. Биһиги туох театр переживания үөрэммит дьоҥҥо холуурун театр представления диибит онтуойбутун. Ону кытта бу кинилэр туохтуулар, аймахтыылар. Колесовы кытта. Оказывается, кини Гаврил Гаврильевич олоҥхотун туоҕар иттирбит. Образтарынан, олоҥхо мээрэйдэринэн сылдьар. Холобур, маны нормальный олох буолбатах, нормальный олох диэн киниэнэ. Билигин ити Ньургун Боотур аахпытынан оннук дьиҥнээхтик бэйэ көрдүгэр эттэххэ, хуманна диэн эттэххэ, дьиҥнээхтик сахалыы оонньуу сылдьар киһибитин Биһиги өйдөөн көрбөккө киниттэн үөрэммэккэ хаалбыппыт. Онон ити Гаврил Гаврильевич курдук холобурун эти бу киһи дьэми омуннуран төлөннүрэн барда диибит эбэйэ холобур манна олохпутугар Куприяны. Ону бу атын туох темперитима атын атын дириитимнээх кини булу ханна эрэ уонна туохтуур буотта кини хайда эрэ ситимҥэ киирэр курдук Гынар буотах да. Онно киирдэ даҕаны кинини сонун тэллэҕиттэн маны тардыалаатаххына эбэтэ дьэ кипиэй тохтоо эрэ диэтэххинэ эрэ биирдэ тохтуур ээ. Онон ити бу мэ ити ити биир кини Куприян Васильевич Киппий биһи этэрбитинэн биир феноменальнай туоҕа. Ону буоллаҕына холобурун Куоласап холобурунан ыллахха киһи барыта өйдөөбөт. Киһи барыта ылыммат ону. Ону то Уһунан бу ылынаннар норуода артыыс буолла. Оннук ээ. Ити аҕатын туһунан ахтан аһарда дии. Ити үгүрү оҕонньор диэн. Ону хайдах эрэ маннык таһына оҕус чүччүү диэн били ону диэн маннык ахтар били бииргэ сылдьан кэпсэтэбит бу. Уонна бу хойут манна эридьиэстээн көрдөххө мин күүскэ холобур бииргэ төрөөбүт убайым ииттэҕэ дии. Бу кинини аҕата олох маннык подкунут. Сталинист. Уонна олох конкретно олох от точки до точки сылдьаан оннук. Ол оскуолатын биһиги ааспыт дьоннорбут. Оҕунан баран холобурун кини бу бу Изаны кэргэн ылан баран мен эмээхсиммин ылан бараммыт аны биһиги бирээнньиккэ кэллэхпит диэбит. Кунутуом и пряником диэн баар буолта. Олнук биһи икки воспитаниены барбыт дьоммут. Бу атылыыбыт. Аны холобурун бу ырыа чааһынан буоллун, холобур музыка чааһынан буоллун, ити уһаныы чааһынан буоллун, ити ханна эрэ маннык уопсай маннык соприкасайся гына эрэйдэрдээх. Куприян маҥнай оскуоланы бүтэрбит уол оннук спокойно сылдьар, быарга үктээтэххинэ эрэ хаҥарыан сөп. Холобурун Иза даҕаны олох эдэргэр олох билигин дьоһун үчүгэйдик сааһылаан саҥара буолбуккун истибэтэх ыраатта. Ити Иза аҕыйах тылынан быһаарсааччы батта. Хөп маннык быста маннык курдук. Онтон это биир уопсайга ол олордохпут. Ити 20 квадрат диэн элбэҕит тиҥэ 18 аҥаар ээ. 18 аҥаарга төлүүр этибит хаттына. Оннук тэҥ хостор. Бэйэ кунан хабыччыҥ уопсайга кэлбиппит. Пионерскай диэччи. Пионерскайга диэн. Онтон хаамай дьэ дьоллоох оо ааспыт. Театрга туох буолла даҕаны Куприян Васильевич онтуойуҥ төһө элбээтэ да ити тэтэрээттэр. Э, ити ити ми просто ол туохпа ити көмөлөһөр. Туохха да чымыдаан буолбут буолар. Театр летопиһэ манна сылдьар бу. Бу киһи төбөтүгэр уонна ол онно. Ким тугу туох диэн выступаайдаабыт. Мин боло холобура бу биэн сыл устата Андрей Хавис тугу хаҥарбытын барытын бу аптамаата хуруйа Эпти. Ол иһин этэллэр биле ынкыбыды диэн. Хобулаары хорунар киһи. Ону бары куттаналлар этэ. Аны хататаха кичи үөрэнэ айтыбытым. Университет марксизма-ленинизма, организация контрпропаганды, буржуазное влияние загнивающего империализма диэн. Ити арамааны гин эн түһэрбитиҥ бат. Мин. Арамаанныын көрсүһүүбүтүн. Роман Дмитриев Олимпийскай чемпион буолаат да биһиэхэ кэллэ Щепкиннэргэ. Ону көрсүһүү буолла, ону мен то очолого фәттер, ону түһэрэн кээспит, ону бу эмиэ туора юбилей бутта ол ким түһэрбити дэккэритэн кэлэн миин эмиэ телевидениеҕа уонна эмиэ төрбиин ылбыттара. Ол хааска туһунан. Ону биһэн, ону Андрей Хабичтаах, Апрасимя Мишелаах, Жарааһыннаах күмү көтөҕөн тураллар. Романы. Романы көтө. Онтон булу билин уже историческая ценность была. Вот эти бириэмэ астаҕына хорох кадр үрдэх гыналаах болар. Театр бэйэтин ис дьардьаматын, атмосфератын тута сылдьар дьоннорунан ааҕабын мин. Холобурун олортон биирдэстэрэ бу. Куприян Васильевич Михайлов. Куприян үлэтигэр Бүбүйэһэнтэн тахса буолла дии. Үөрэхпитигэр даҕаны. Дьэ мин хойутуохпун сөп холобурун. Эдэр сылдьан кыратык тоҥ гыннарыахпын сөп. Оччоттон баччааҥҥа диэри табаахтыыбын. Ити Куприяҥҥа хайата да суох. Холобурун Саха театрыгар мин өйдүүрбүнэн, мин бииргэ үлэлии сылдьыбыт дьоммуттан, үлэлии сылдьар дьоммуттан олох эҥкилэ суох ким Александра Дмитриевна Уйбанова уонна Михаил Егорович Семенов уонна Куприян Васильевич Михайлов биирдэ даҕаны биир даҕаны холобур планерка да буоллун туох да буоллун хойутаабаттар олох чаһыы курдук дьоннор үлэлэригэр Аны буоллаҕына, холобур, саҥа спектакль тылын түҥэтэллэр, холобур, били подбор көстүүм эҥин диэн буолар. Куприян уже бэлэм психологически ханнык эрэ кэтиэхтээх таҥаһын кэппит буолар, тылын билэр, Ити, ити памятын чааһынан олох ханна эрэ атын таһымнаах киһи бу. Феноменальнай памяттаах. Уонна Ону биллэрбэккин, ону ыскайдыы сылдьыбат, дьэ манна маннык буолуохтаах, ол оннук буолуохтаах, дьэ атыны туохтуон сөп, ол гынан баран ол хайдах тылы холобурун өйдүүр чааһыгар иҥин эбэтэр тиэкси түргэнник үөрэтэр чааһыгар холобурун кини кинини эйиҥиттэн үөрэнээри гынар курдук гынар оннук идэлээхэй бу ону тылын билбит буолар ону уонна кини наһаа чуоккай уонна Куприяның целеустремленный киһи олох Холобурун ити ыарыытын да кыттан охсуһуута буоллун, ити тыллары үөрэтиитэ буоллун. Бу гитарата, мен холобурун ол гитараланыахтаах буолуо, гитараланыахтаар буолуо, баяммын да туппатаҕым холобур, отучча буол. Вообще. Ылан кааһаан, ону ордубаккын. Дьэ кини хантан эрэ бириэмэ буолан ордон кини оннук ол дьарыктыыр, ханна эрэ Ленские столбы бара сылдьыбытын туһунан кэпсиир, игинниир. Ону омуннуран төлөннөнөр дьэ бу били үрэр малын игин диэн. Онно бэйэ тохтообун тыаҥ ити бу билим паах диэн саҕалааһының государственная премия России ылбыта диир. Корол диир. Ол паах гынан ол суолун маннык үрэн биэрдээ диэкиппит. Санаан көрүй. 5 сыл бииргэ үөрэнэбит, 52 сыл бииргэ үлэлиибит, 57 сыл быһа бу бииргэ сылдьабыт тапты. Убайым курдук. Онно холобурун бу передачаҕа батар кэпсээн баппат. Сүндү күтүөтүн туһунан кэпсээри бүгүн биһиэхэ Ираида Кононовна кэлэн олорор. Дьэ эһиэхэ бу күтүөт буолан Хонтаарга тиийэрдэ. Аха, Хонтаары кэлбитэ. Биһиги түөрт бииргэ төрөөбүттэр. Бу хеттуонус сыллардарга утуу-хубуу дойду киин куораттарыгар үрдүк үөрэх кыһаларыгар студеннаабыппыт. Мин 1972 кыһыллаахха Москва куоракка бэйэтигэр абитуриеннааммын, улахан конкурс ааһаммын, Ленин аатынан педагогическай институт историческай факультетыгар үөрэнэ киирбитим. Эдьиийбин кытта бииргэ сылдьабыт, таарыччы Куприяны кытта билсэбит. Вот, онтон дьэ бу дьонум мин ол первый курска үөрэнэ сырыттахпына апрель ыйга сайабылыанньа биэрдибит диэн буолла. Уонна ыам ыйын 17 күнүгэр дьэ бу дьонум регистрацияланнылар. Онно мин эмиэ сырыттым. Онтон хайын 73 сыллаахха Чурапчыга хабаайбалаан им бараннар бу дьоммут дьэ биһиэхэ тиийэн кэллилэр. Өссө этиэхпин баҕарабын дьэ хайдах күтүөт биһиэхэ күтүөт буолаары сылдьар диэн специально дьэ кинини билэ-көрө Челябинскай куоракка үөрэнэр убайым Антон инженер-механик үөрэҕэр үөрэнэр этэ, маай бырааһынньыгар кэлэн билсэн барбыта. Дьэ үчүгэй уол эбит диэн буотта. Таарычча бу Герасим Семеновиһы кытта эмиэ элбэхтик алтыспыта буолуохтаах. Мэлдьи Герасим Семеновиһы үчүгэйдик ахтааччы. Онтон дьэ мин дьонум бастакы күтүөттэрэ бу. Улаханнык маанылаан көрүстүлэр уонна ото олох истиҥник биһиги эрдэттэн билэр дьоннор эмиэ баарбыт. Инньэ гынан Куприян биһиги дьиэ кэргэҥҥэ ото олох хара маҥнайгыттан бэйэ киһитэ буолан уонна күн бүгүҥҥэ дылы бэйэ киһитэ буолан сылдьар. Мааны күтүөппүт. Мин дьонум дьэ үрдээҕин маанылыыллар этэ уонна үрдээҕин убаастыыллар этэ. Хас сайын аайы оҕолорун илдьэ эдьиийбинээн Куприян оҕолорунаан кэлэннэр оттоһоллор этэ. Тыа сиригэр олорор дьоҥҥо ото от диэн хаамай хайын биһи кылаабынай үлэбит буоллаҕа дии. Инньэ гынан дьэ өрө көтөҕөн, оттоһон, ол быыһыгар балыктаан, ол быыһыгар отонноон, куоракка кэлэллэригэр сыалай баах барыанньалаах кэлэллэр этэ. Араас сир аһын бары астыыр этибит. Вот итиэннэ туругас-олоругас, үрдээх түргэн-тарҕан туттунуулаах, кыайыгас-хотугас, туохтан даҕаны иҥнэн-толлон турбат биһиги күтүөппүт. Инньэ гынан биһиги үрдээҕин күтүөппүтүн убаастыыбыт, маанылыыбыт, ытыктыыбыт уонна биһиги ол оҕолор эрэ буолбакка биһиги иһиэн. Куприян Васильевич Кужеин бырааттар буолаллар буоллаҕа дии. Биһи оҕолорбут эмиэ үгүстүк кинилэргэ сылдьан абитуриеннаабыттара, олорон абитуриеннаабыттара даҕаны уонна күн бүгүҥҥэ дылы бу Изабелла Кононовна уонна Куприян Михайлович биһиги үрдээх ытыктыыр дьоннорбут уонна сүбэһиттэрбит, амаһыттарбыт араас олоххо иһин сөптөөх уолу буларбытыгар мэлдьи кинилэр ыйыы-кэрдии уонна сүбэ-ама буолалларыгар сүрдээҕин махтана саныыбыт. Мин устудьуонныыр эрдэхпинэ Куприян уонна Иза буоланнар мин Новодевичьей монастырь таһыгар Усачевка диэн уулуссаҕа студенческай уопсайга олорбутум. Онно куруук кэлэ сылдьааччылар. Итиэннэ мин биир хоско олорор кыргыттарбын, бииргэ үөрэнэр били табаарыстарбын иҥин аһара бэккэ билэллэр. Итиэннэ хаамай сөҕөрүм диэн тугуй диэтэххэ, быйыл мин быйыл да буолуо да саҥа дьыл иннинэ 25 сыллаахха интернет көмөтүнэн дьэ бу биир биир хоско олорбут кыргыттарбын итиэннэ бииргэ үөрэммит табаарыстарбын булаттаабытым. Хаамай өһөхпүтүм диэн бу дьоннорум киппиини Хибилиҥҥэ дылы бу биэһэн сыланнара түгэр көрбүт билсибит киһилэрин өйдүү саныы сылдьаллар эбит. Уонна өссө уу сахалыы киппии дииллэр. Дьэ, киппиигэ биһигиттэн истиҥ эҕэрдэбитин тириэрт дииллэр. Вот уу сахалыы киппии дииллэр. Ону аһара өһөхпүтүм. Холобур, биэһэн сыланнара түгэр бу омук дьоно нууччалар биһиги бу күтүөппүтүн өйдүү саныы сылдьаллар эбит. Ол аата биһиги күтүөппүт сүрдээх харизмалаах киһи эбит диэхпин баҕарабын. Бүгүн Куприян Васильевичтыын тоҕус сылларга алтыһан айар үлэ аартыгынан бииргэ айаннаспыт киһитэ кэлэн олорор Мария Бурнашова. Мария Егоровна, дьэ ити сылларга хайдах эһиги тугу үлэлээбиккитий? Тоҕус сылларга музыканнар, ырыаһыттар, драма артыыстар уонна бу өссө бу нуучча театрын артыыстара эмиэ ити бааллара төһөп. Биһи уосунан бу ыараххан ити хамнас бириметигэр кэлбэт эҥин кэмнэригэр айар үлэһиттэр эмиэ бу бары иккилии, үстүү, түөртүү буоламмыт тэрилтэлэринэн эҥин сылдьан концерттир үгэстээх сөп. Бу миигин кытта аан маҥнай бу Куприян Васильевыһы Гаврил Колесов билиһиннэрбитэйи. Аха, аха. Уонна буоллаана бу мелодистарга мин 1996 сылтан 2000 сылга диэри правление чилиэнэ этим. Аха, председателинан Владимир Индигирскай үлэлиир этэ онно. Аха. Оччолорго булана дьэ Куприян Васильевич олус дьэ маннык көхтөөх, олус актыыбынай эмиэ этэ биир олох үчүгэй чаҕылхай мелодиспыт этэ. Маны таһынан биһиги тоҕуһун сылларга ол артыыстар буоллаҕына тэрилтэлэринэн сылдьаммыт бу концерттиирбит. Аха, ол, ол курдук биһиги араас условияҕа бартыгар холобура кыттарбыт да. Он, он, онно булан оһороҕор бу таҥнар даҕаны сир суох булааччы дьэ бу элбэхтэ биһиги лестница анныгар киирэ-киирэ холобура бу таҥныбыппытын өйдүүбүн сөп. Уонна булана микрофон да суох булааччы үксэ бэйэбит эт куоласпытынан сылдьан нуучча да публикатыгар, саха да публикатыгар, хоту улуустарга даҕаны холобура бу биһиги бартыгар бурдук сылдьар этибит ити куорат иһигэр хөп. Аха. Уонна бу маны таһынан инбэлииттэргэ, кырдьаҕастарга, эҥин санаторийдарынан, балыыһаларынан сылдьаммыт биһиги үрдээх элбэх концерт оҥортобуппут. Ону була бу дьоннор Куприян Васильевыһы норуот олус үчүгэйдик чугастык ылынар этэ уонна бу кини ханнык даҕаны уонча да киһи буоллун, сүүс да киһи буоллун, биэһуон да киһи буоллун публикаҕа барытыгар тэҥ сыһыаннааҕа. Уонна публиканы кини артыыс быһыытынан наһаа үчүгэйдик тутара. Мин холобур ити ону өйдөөн хаалбыппын. Уонна бу үлэһит киһи диэннэр ити эмиэ саамай сөпкө бэлиэтээтилэр сөп. Ол курдук буоллаҕына бу Куприян Васильевич биһиги буоллаҕына маны таһынан ити 2000 сыллар саҕаланыыларыгар ити Саха театрга Андрей Савич Борисов бэйэтэ салайсар этэ оны эмиэ уонна Людмила Колпашниковалыын элбэх благотворительнай акциялары ыыппыппыт сөп. Саха театра Москваҕа баран концертиригэр ити атрибуттарын ылалларыгар ити Ньургун Боотур уонна кыыс Дэбилийэ диэн олоҥхо турбута үп. Ол онно буоллана бу биһиги артыыстары олох бу бэйэбитигэр курутун кытыннарар этибит. Дьэ онно Куприян Васильевич биһиэхэ саамай-хаамай актыыбынай, хаамай-хаамай буотун көхтөөх ити көмөлөһөөччүбүт буолааччы. Онуттан бу мин Куприян Васильевичтын айар үлэҕэ отуттан тахса сыл үлэлээтим. Уонна бу тухары бачча икки хаҥалаах дьоннор диэтэххэ, биһиги биирдэ да биирдэ да этиспэккэ, биир даҕаны тылы олох буотан утары хаҥасыбакка кэлбит дьоннорбут сөп. Уонна дьэ бу күн бүгүҥҥү диэри итинник бу кэпсэтэ-ипсэтэ, үлэлии-хамсыы, сибээстэһэ сылдьарбытыттан эмиэ үрдээҕин киэн туттабын, убаастыыбын аҕа саастаах артыыстары. Уонна өссө даҕаны билигин кини өр кэмҥэ айан, тутан, бар дьонун, күндү көмүс көрөөччүлэрин дьэ үөрдүө уонна дьэ ситиһиилээх үлэни баҕарабын диэн дьэ алгыс тылым тиийэхтин. Куприян Васильевиһы холобурайан ырыа толорооччу буолбакка ырыа айааччы быһыытынан эмиэ билэр буоллааҥ дии. Ханнык ырыаларын дьэ ордук ааттатылыаххын эбит? Ис иһиттэн айыллыбыт ырыалар хөп элбэх үлэннэн уонна иэйиттэн кэлэр ырыалар дии саныыбын сөп. Тоҕо диэтэххэ бу холобура бу аныгы үйэҕэ плагиатство эҥин диэн бу мелодистарга наһаа баар хөп. Ол гынан баран бу Куприян Васильевичка оннук суох. Бу кини бэйэтэ ис иһиттэн бу иэйэн-куойан мелодияны айар хөп. Ол курдук мин холобура ырыаларыттан эти ааттыам этэ холобура ыаҕайалаах ый кыыһа диэн сөп. Философскай холобура буддуку мышлениялаах, хайдара дириҥ хөп. Уонна буллана бу киһи киддик бу дойдуга ордук бу тардыһыы төрөөбүт дойду бу киһиэхэ иһин бири бу ыраахтан да буоллар күүстээх эрчими биэрэ турар диэн бу ырыаҕа баар. Мин холобура ити ырыатын истэстэбин, хайда эрэ дойдубун, күһүҥҥүнү уонна кырдьык бу ыйдаҥалаах холобура бу күннэри саныыбын сөп, наһаа үчүгэй. Дьоллоох буол маҥнайгы тапталым диэн ырыата ити гитараҕа олус үчүгэйдик, олус иэйиилээхтик эмиэ ботан киһи эрэ аан маҥнай бу истэ түһээт, бу дьон бары сөбүлүүллэр. Уонна маны таһан ити театр туһунан ити ырыата бэйэтин идэтигэр, бэйэтин театрын ис дууһатыттан холобура бу таптаан, тапталынан суруллубут ырыа. Аргый аҕай арыылынна, алыптаахтык театр быыһа, араас көлүөнэ артыыстарбыт айалларын көрүөхайын күндү дьоммут көрөөччүлэр көхтөөх буолуҥ дьоро киэһэ күлэн үөрэн өрүкүйэн үөрүбүтүн үллэстиҕин Айар үлэ абылаҥа ахсаабатын атастар, алаас дьонун астыннара, айанныгын алгыс тиэрдэ, күндү дьоммут көрөөччүлэр көхтөөх буолуҥ дьоро үөһэ үлэн үөрэн өрүкүйэн үөрэнэтэн үллэстигин Саха театра саҕа турдун саха сайдыр санаатын саҥа ыччат салҕаан истин Арсеньены саҥаны күндү дьоммут көрөөччүлэр көхтөөх буолуҥ дьоро киэһэ үлэн үөрэн өрүкүйэн өрүбүтэн үллэстиэҕиҥ үлэн үөрэн өрүкүйэн Үөрэмэтэн ылластыгын. Наһаа үчүгэй ырыа дии. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Эрэл Эрилик кэлэн олорор суруналыыс уонна Куприян Михайлов биир дойдулааҕа. Дьэ, хаһан бастаан билсибиккитий? Куприян Васильевы оскуола үөрэнэ сылдьан, аан бастаан оҕо сылдьаммыт кэнсиэрин көрдөхпүт. Онно оччолорго улаана хострол сотору-сотору буолар этэ, элбэх кэнсиэрдэр, сыырка, театр даҕаны кэлэн кэнсиэрдиир этэ гынан баран оччолорго ити били фонограмма аранжировка игин диэн оччо тэниэ илик кэмнэр этэ. Хэпте тыыннаах бөлөхтөр, рок бөлөхтөр игин кэлэн кэнсиэрдиир кэмнэр этэ. Мин онно хөхпүтүм диэн баар, Дириҥ кулуубугар ыыбыччары киһи Там бары көлүөнэ барыта кэлэр буоллаа дии. Биһиги оҕолор олох хыына иннигэр олорон эрэммит, эрэргэ көрөбүт, маннык миэстэҕэ олорбокко эрэ, сиденье олорбокко эрэ дии. Аны аны соҕотох киһи таххан гитаранан дьэ кэпсии-кэпсии этэргэ дылы биир дойдулаахтарын кытта, учууталларын кытта сэһэргэһэ-сэһэргэһэ кэнсиэрдээбитин онно хатта эрэ олох өйбөр хаалан хаалбыт. Уонна бэйэтин ырыаларын ыллаата, билэр да ырыаларбытын ыллаата. Онно хата эрэ дьонно холобура Афанасий Дмитриевич омуһа видео тура-тура тыл этэр. Дьэ дьигинэн ырыаһыт буолуохтаах аны артыыс буолан хаалла игин диэн. Осанан драма артыыс диэн, анал үөрэхтээх артыыс диэн маннык буолар эбит диэммин уну тыҥнаахты онно бастыы көрбүтүм. диэххэ сөп. Онтон устудьуоннуу киирэн баран биһиэхэ биир эмиэ биир дойдулаахпыт Баһылай Эбиристэп диэн Саха национальнай оркестрын музыкана киһи олорон ааспыта. Бу 2001 сыллаахха эбит. Биирдэ айар киэһэбин оҥоробун диэн миигин ыҥыран ылан дьэ ырыаларын биэрдэ уонна бу ырыаны оркестрынан толоруохтааххын диэн хадаанньалаата. Дьэ ол репетицияҕа биир дойдулаахтар бары бааллар. Аха, Куприян Васильевич эмиэ кэллэ. Дьэ онно онно сүрдээх үчүгэй кэнсиэр тэрийбиппит. Оннук сыл аайы кэнсиэр бүп буолар этэ, чурапчылар ыллыыллар диэн. Аха. Дьэ оннуттан ол онно билистэҕим дьэ бастакы ол кэнсиэргэ. Аха. Онтон кэлин былааны бу сэттэ сыл, аҕыс сыл ааспыт буһалаах Тыынаа Дорхооҥҥо кэлэн ыалдьыттаабыта, уонна радиоҕа үлэлии сырыттахпына, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр телекомпания уонна Саха радиотын биэриитигэр Сөхпүтүм диэн ол биэрии кэнниттэн миэхэ дьоннор төлөпүөннэннэр ыйыталаһаллар. Холобура, эдэр дьоннор там билэр однокурсниктарым игин бытта. Кычык иче иччи элбэх тылы билэр да. Олсана ичи кими игин диэннэр бытта. Өтө биир дойдулааҕым ичи үтүөлээх артыыс игин диибин. Ону дьэ спектакльга игин баран көрүөххэ баар эбит диэн. Осонон сүрдээн интэриэһиргээбиттэр аҕай этэ. Ону ол тыыннаах дорҕоон диэн биэриигэ биир хата эрэ биллибит биэриинэн ааҕабын хэп холобура дьон биһирэбилин ылбыт биэриинэн. Дьон оттон күн бүгүҥҥэ диэри тухпаас уус-уран самодеятельность кэнсиэригэр, биир дыллаахтар кэнсиэрдэригэр Куприян Васильевиһы кытта тэҥҥэ оттон сыанаҕа ырыаларбытын толоробут. Гитаранан ыллыыр уонна этэргэ дылы бу дьон болҕомтотун тардар дьиҥнээх бу маннык артыыстар баалларыттан мин наһаа үөрэбин. Онно народнай артыыс биһиги дириҥнэр эрлик ыччаттара буолсанан биһиги киэн туттар киһибит буолар. Инан юбилейдаах сылгынан Илиитик истиниэ аҕадалиибит. Махтал. Эн буоллаҕына интервьюларгар итин куруук этэҕин дии мин наар куһаҕан дьону оонньоон кэллим диэн омсолоох оруолларга диэн. Оттон эн бэйэҥ ханнык жанрга уонна ханнык оруолу оонньуоххун баҕараҕыный? Мин буоллаҕына билин аны не диир кыам хуажа дьиннээх потому что амплуа диэн дьиҥинэн наһаа үчүгэй эбит эпти. Айас амплуабын көтүрбэппин ти куһаҕан киинэ оонньуур наһаа үчүгэй эбит. Куһаҕан киини үчүгэйдик оонньоотоххуна, үчүгэй киини оонньообуккутаар ордук ынылылар эбит. Оны ордук устук буолуо дии толорор. Оннук курдугуман наһаа үчүгэй эбит. Аны, аны биирэ балтаччы эдэрбэр тиийэбин. Бу куһаҕан киини оонньуур киһи кыдьыахар дылы оонньуур эбиккин. Оттон герой оонньуур дьоннор бу бастаан эрдэдэ оонньууллар. Онтон атын өссө үчүгэй кэлиэннэгэ оччо тохтон сен мини премьера этэбин. Биһиэхэ ким Лоокуй Ньургуһун диэн баар дии. Бу түөрт биэс паараны кытта тэҥҥэ оонньоотум мен ону лоокуут акатын оонньуум дьадаҥы эмиэ улахан улахан туо боростуой норуот аата буолла. Онон буоллаҕына этиэхпин баҕарабын ампула диэн наһаа үчүгэй эбит. Онон дьоо миэхэ куһаҕан киһини ол байыаннайдары оонньоппуттара хөп дьиҥинэ дэрбэ үрдэ кытаанах этим бэйэм да оннуктуу эбиппин айас майгыннын Москва бара Щепкиҥҥэ үөрэнэн Бу биэһэн икки сыл тапталлаах театрбар үлэлээбитим кырдьык мин дьолум буолар. Онон мин эһиэхэ баҕарабын сандал саас кэлбитинэн туйгун доруобуйаны, дьоллоох буолун бар дьонум. Куприян Васильевич мин биир хаамый хөбүлүүр артыыһым буолаҕын хэп. Да что вы говорите? Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Эйиэхэ махтал. Уонна бу алмаас таас курдук араас кырыылаах талааның өссө даҕаны маннык оонньуу турдун. Ыллаабытын курдук ыллыы сырыт, ол уһанарын курдук уһана сырыт, тугуспутуҥ барыта үүнэ турдун. Оруолларыҥ эмиэ кэлэ турдуннар, өссө үчүгэй оруоллары биэрэ турдуннар, режиссердар хайаан даҕаны баҕар хаҥа да амплуаҕа киирсэн көрүөҥ этэ буоллаҕа дии мин санаабар. Оннук ба? Оннук. Уонна буоллаҕына вечер. Аха, барыта этэҥҥэ буоларыгар баҕарабын. Бу курдук күрдээх эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбаккаҕын биһигини көрөөччүлэргин үөрдэ көтүтэ сырыт. Махтал. Бүгүҥҥү кэпсээннээх да кэпсээннээх ыалдьыппыт кэпсээнин кэрэхсээн истибиккит буолуо диэн эрэнэбин. Аныгы субботаҕа көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолуҥ.